Bekir bira, hoş geldin. Sağ ol, teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz. İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum. Sağ olun, var olun. Bu akşam 88. bölüm olarak yayın yapıyoruz. Güzel Zazaca hikayelerin 88. hikayedir yayınımızda yapıyoruz. Gene size bu konularda başarılar diliyorum. Teşekkür ederiz. 100'e de yaklaştık diyebilirim. Bu kadar şeyle, bu kadar emek verdiğiniz için ayrıca teşekkür ediyorum. Biz de teşekkür ederiz. Sağ olun. Sağ olun, var olun. Zaza diline, kültürüne en büyük hizmeti sizin gibi edebiyattan anlayan, Zazaca, seniki Zazaları, hikayeleri, şiirleri, türküleri, çalışmaları yapan tüm arkadaşlara da buradan selamlar olsun. Aleykümselam. Evet, sözü size bırakalım. Bu akşam bize ne anlatacaksın? Seni hocam, muhabbetle dinliyoruz. Şimdi yine her zaman gibi hikayemiz konusu tüm zorluklar geçiyor. Ne kadar zorluk olursa olsun, biraz sabıretse, dayansa o geçer. Hikayemiz yeri ve şey olarak Zazaların yaşadığı toplum coğrafyanın üzerinde olan bir olaydır, anlatıyorum. Evet. Peki, dinleyelim. Van, şandê şima weş bo. Zaza TV rê vana baş bê, zaf baş bê, manê başê bê. Ay merdimêk Zaza TV rê şuxulêno. Ez tim îşçanê jînî, ez ayk înî wîra xeftênî ya vana baş bê, manê başê bê, şima rê serkewtiş wazena. Ma yew estanik vanî bi ziwanê Zazakî, bi ziwano şîrîn, bi ziwanok Anadolu de verê helqok hamo wêra de, bi ziwanê jêrên ma vanî. Heta ay bi helqo ki ziwanê xwu rê wayîrê zî nêkeno, kê gerek ziwanê xwu rê wayîrê bikî. Vanî zemanê verê de yew qral beno. Ey tabî kî estanikê ma zî verê ya qral bi, ya axa bi, ya beg bi, ya mîr bi, ya şêx bi, ya lord bi, ya keşe bi. Daîma eyna ser o vaje. Çimkî ma vanî egemen gücî. Ey eno yew qral beno, zaf zengîn beno, eskerê jê beno. Ey dişmîş beno, vano hêdî emrê mi şîyo. 80, 85. O vano ez qral a, vano ez kono malê xwu, eno milkê xwu. Ez ena dewleta xwu go payî bê kamî verda. Ey dişmîş beno, veynda wezîranê xwu dano, vano bigêrê manê şaristanî de, sûkan de, kuçan de, soqaqan, mehlanan veyndê vacê ki emrê qralî yo, kam enî emrê qralî bero ca, qral 10 hebî altûnan dano bide. Vano vacê ki qral vano emrê mi şîyo 85, ez ey ra pey se bika? 10 hebî zî gedê min î. Ey wezîrî gêrenî manê şaristana, manê sûkan de veyndanî, veyndanî, veyndanî. Yew mêrdimo aya qal rî vaco çew çin o. Ey yew mêr dewrêş wêra vano kî şêrê qralî ra vacê ke vaj ay zî vêreno. Vaj ay zî vêreno. Ey wezîrî kamî çî vato se vengê xwu nêkenî, çikî nêkeno eştê jîn. Yenî qralî het, qral ra vanî, vanî, qral vano ca yewî çî nêva? Vano willa yewî çî nêva, vano yew dewrêş tena va kî qral ra vacê, vacê ay zî vêreno. Ey vano temam vêreno da, vano senî wa vêreno? Vano nimajî çarê aşm de şêrê bigî berê. Wezîrî şonê veyndanî dewrêş danî, vanê heyra, vanê qral veynda to da. A qala to ma tira vata, qral vano wa bêro. Eno vano heyra, vano mi serê xo deke bela. Vano ena qal çi bî? Vano mi va. Vano ez go qirale vaja se? Ey qiralî emir kerdo, mecbur dewrêş bêro. Dewrêş yeno. Dewrêş yeno, a şew sara qiralî beno, nimaj qiral veyndano. Vano dewrêşê, vano to va se? Vano qiralê, Allah emro derg bido to, vano mi va kî eno zî vêreno. Ey vano vêreno, senî wa vêreno? Senî wa vêreno? Ey vano qiralê, vano vindir, ez to rê yew estanik vana. Ey vano vaj. Vano gilana mi ra çî pers. Vano ez dewrêş, vano qiralê, ez tucar bîya. Vano ez gêraynê manê ecnebîyan, manê sûkan, şaristanan. Vano mi rojê heywan girot, vano mi berd rot û vano ez agêraya. Vano serd bi, firtina bi, vewr varaynê, varan varaynê, mij bi, dûman bi. Vano ez ameya manê yew dew, vano dewicana persaya. Vano mi va kî ez emşo ewta meymanê kamî ba? Va în mi ra va kî bo ay bano der esto, ay tepe ra yew ban esto, va he. Va wêra tira vanê Elî Axa. Va şê kê jê, va ewto hewêneno. Va şîyam da berê jê ro. Va o vecîya teber. Va ti çimanê mi ser a amey. Va meyman meymanê Allahî yo. Ti serê mi ser a amey, çimanê mi ser a amey. Va ez girota erda zere. Va mi rê xizmet ke, îkram ke, non da mi. Va zaten Zazayê verêna zî heta nonê meymanê xwu nêdî, misafirê meymanî nêpersenê. Mirazê jê. Va bi nimajî mirazê mi persa, o va dinya tarîya, vewr varena, va yeno, firtone o, va çim çimî nêveyneno. Va ê mi ra va heyra, va ti gerek nêşêrî. Va mi va şona, va nê esla. Va yew hefte bo zî va ti gerek ewta vindî. Keyk vewr û varan vindet, va ti go şêrî. Va ez nêverda ez bêra. Va ez a roj wêra menda, yewna roj menda, va ez yewna roj menda û va vewr varan vindet, va mi xatir tira waşt û va mi va ez şona. Va mi va to xatirêk tira waşt, va mi va Elî Axa to and xizmetê mi ke. Ez rojê to bigêra, ez to kura di veynena? Va mi ra va misafirê mi, va meymanê mi, şo eno zî va vêreno. Va mi çi va, va ê va şo eno zî vêreno. Dewrêş qiralî ra na vano. Va ez ameya keye, çand serî şîya ra, va mi gilan rayna heywanî girotî. Va mi heywanî berdê rotî. Va mi heywanî berdî rotî, va ez gilana wêra sûka jîno vêrta. Va sûka jîno vêrta, va şîya ma mi va ez êro gilan şona meymanê jê bena. Va mi rayîrî ser na şîya berê jê ver, va mi eger banê jê keyen bîyo, eger çew wêra tede çin o, va pîzê mi bide veşa, bermî mi ame. Va mi naye ra va kî, cîranenê jê ra va mi va Elî Axa şi kura? Va Elî Axay heywan girot. Va heywan êş dekewt, heywan merd. O va feqîr bi, va deyndar bi, va bo ay der yew çîftlix esto. Va wêra di xwu rijberê keno. Va mi rayîrî ser na şîya. Heway pepûgan. Va mi rayîrî ser na şîya da bero. Va ki cizmê xwu pay kerdî, eg wîye dest û eger gezi dest û binê heywanan pank keno. Ey va ez bermaya, va ê va mebermi, va eno zî vêreno. Van vano çi halê to yê, va ê va heyra mi heywan giroto, va êş dekewt. Heywan merd, ez feqîr bîya, ez mecbur bîya ame xwu rê ewta emelê kena. Va aya şew gilana bi halê xwu, va ma ronîştî, va xizmetê mi ke heta nimajî, va mi nimajî rayîrî ser na, va ez bermaya, va ê mi ra va meber, va şo, va eno zî vêreno. Va ez ameya çandêk epey zeman şi, va gilana mi, mi heywan ay pol berd, va mi heywanê xwu rot, va şiya, va mi va şêra la vêna se keno. Va şiya wêra loy loy. Eger wêra nî va mi perse, va mi va eno kura w, va eno bo hanî ku kê jê wêra. Va şiya ke newe ra zengîn bîyo, ban viraşto, ustorê jê zaf î, heywanê jê zaf o. Va tikî kêfê mi ame. Va şiya hetê jê, va mi ra va, dostê mi, va meraq mek, va eno zî vêreno. Va mi va eno senî wa, va ez cawo ke tede mi ez xefteynê. Va ay mêrdim şi rehmet. O va wesêta xwu ke, va mi ra pey çik malê mi esto bidênî xizmetçî mi. Va wila va bom ban viraşto, va mi heywan girot, va heme çî mi esto. Ey tikî kêfê jê geno, nimajî beno gilan tira wazeno. O vano meraq mek dewrêş ra vano, vano eno zî vêreno. Ey yeno ke şo zeman bê zeman dewrêş gilan rayna heywan gêno, ay pol gêno, ey êdî bonder bi, bî dostê yewna. Gilana şono kê jê. Gilana şono kê jê hewnêno ke me çî nêmendo. Persenî vanî la bo hanî ku wêra de mezel, merd, mezelê jî bo hanî ku wêra de. Şono eke mezel ser o tirb viraşta, keranê sipînan rê mermerey viraşta, ser o nişto eno zî vêreno. Ey wêra derî bi dînê xwu, bi înancê xwu, xwu derî duan keno, yew fatiha waneno, rayîrî ser nano yeno. Şo zeman van bê zeman dewrêş qiralî ra vano. Ey vano ez ame ke, vano rayna mi heywan got ez ay pol şiya, mi heywan rot, van va şiray dostê xwu rî. Mezelê jê wêra û qebra jê derê û fatiha biwana. Va şiya afat virazya û aw mezelan ser naya, mezelê jê şî û çekî nêmend. Ey va qiralên bo anawa, va ay mêrdim zengîn zî bi, va şiya mi ra va eno zî vêreno. Va feqîr zî bi, va şiya va eno zî vêreno. Va qewet bi, perê jê zaf bî, va mi ra va eno zî vêreno. Va feqîr bi, va mi ra va eno vêreno. Va ê to zî sebir bik vêreno. Ey va tamam da vêreno, va seka. Va çend hebî gedê to yî? Va 10 hebî gedê mi. Va bo qiralê, 10 hebî gedê to yî, 10 hebanî her yewanî yew gul bide. Kam der weş gula to bewnîyo, qiralîya xwu teslîmê ay ke. Anawa û anawa. Va tu wêra de zirar nêke. Van tamam. Ey qiral wesîneno wezîranê xwu ser, veynda gedanê xwu dano. Gedê jê yenî heme 10 yenî, gedê jê her yew, yew cenî ra, ma vaj di heb yew cenî ra, hîrê heb yew cenî ra, çar heb yew cenî ra. Ehmed zî esto, maya pîl ra. Vano bo gedênê mi ra, vano şima her yewan yew gul dana. Şima kam der ke ena gula mi weş bide bewnî, vano ez yew hewa şima rê kena. Ez yew vaj ez qiralê dana, teslîmê şima kena. Ey şono 10 hebî gulan çîneno, gulî zemanê jîn vêr û wesar nîyo, payîz êdî zerd bî. Vano kam gula mi bero, gula mi weş bo, ez qiralê xwu dana jê. Ey her yew yew gul dano jîn, în gulanê xwu gênî şonî. Ehmed zî cenîya pîl ra, o zî gula xwu gêno şono. Ma jê vana lajê ma çi yo? Vano willa bawê daw ma, hal hewalê ma ana wa. Vano lajê gula jê rî wayîrê bik, dekmanê yew qabî, her ro aw bide, bide bonî. Yalnız ti gula jî degiş nêkî ha. Vano ney, ez gula jî degiş nêkena. Ay gedê bînî pêro gula gênî, a gul benî gul fînenî, ay new hebî yewna gula weş gênî, anî ronanî, aw danî bide, gubre danî bide, bide hewnênî, ay gulî şaxî fînenî, xişn benî, yew gul bena hîrê çer heb. Ey laco pîl zî a gula verê gêna, zerd bîya, dekeno manê aw daw dano, nêdano, ey gul zorê ca şîyo, zor heta 12 rojî xo aqilêna. Ey ê tira vat heta yew aşm. Yew aşma jî qedêna, her kes gula xo gêno şono, ay new hebî gulê bînê her yew bî hîrê gulî, bî çer gulî, bî panc gulî. Ey gula Ehmedî tek gula, a zî zerd a. Şonî tek tek benî danî, tek tek benî danî, qral tira hewnêno, vano ney, vano ney, vano ney, vano ney. Ê gedê jê pîl Ehmed dano bide, vano lacê mi, vano ha, vano to se ke, biranê xo ra ez vaj. Eno vano bonî mi ra bonî. Vano pî ma, bawê ma gul teslîmê ma ke. Nêva gul berê degişkê berê. Va gula mi rî wayîrê bikê. Va mi gula jê rî wayîrê ke. Va mi deke manê yew qabî. Va mi her ro aw da. Va mi gubre daynê bide, dormarê jê kendê. De va hamey namey. Va ancax tikê hêşî bîya. Va şima gurot ber gul degiş kerda. Gula jê ena nêbî kî. Ey qral vano bonî gedênê mi tira bonî. Vano mi qala ray şima ra va. Mi va kî gula mi degiş mekînê. Gula mi berê ronê, awk biderdê, qayte bê, dek se bî. Şima gulî ber degiş kerdî. Şa mi di xayînê ke, anawa nîya kî. Baw Ehmed mi senî wa gula xo daya bide, ma jê temê kerdo, gul qarmîş nêbîya, dekerda manê tenikî, gul girot ay werda. Şima bi gelê gedanê mi vano, şima qiralîya xo teslîmê kamî kenî? Ey gedê jî nişî vengê xo bikî. Hem birayê jîno pîl o, hem gul weş ewnîyaw, hem weş mi de qayte bîyo. Vano ey ra pey ez yextiyar bîya. Ez 85 serre ya. Vano herinda mi d Ehmed o, qiralê êl o yo, şima pêro zî ê dima şonî. Çunkî o aqil o. Wexto ki yew îş heqê yew gurî nêdo, seke biderdî se beno? Ay gure nêbeno. Semedê ay way qiralê e teslîmê Ehmedî kena. Qiralê danê Ehmedî. Gelê embazan. Ewta mana sanika ma zî ena ya. Kê çiqa dekî zor, çiqa zaf zor bêro kê ser, tirkî vanî pes etmek. Gerekê sabir bikî. Kê sabir bikî, heme gure vêreno. Eyro misqalekî zor to resa, war di ca verd. Ey ti ca verdî beno. Gerekê pes nêkî. Kê sabir bikî kê gure benî sere. Wexto kê sabir nêkî se esto ya, kê gurî nişî berî sere. Semedê ay way, bonî Ehmedî ne pî xwu îxanetî kerd, ne biranê xwu kerd, sabir bi, gula pî xwu bide hewnîya, qezenc kerd. Xayînî jî nêbena. Semedê ay way, ez ewta ma zazan ser ez vana. Ma gerek sabir bikî, ma zaf bişuxulî. Ma rewnan çandik û çand serî ma ziwanê xwu rî wayîrê nêkenî. Ma çî rî wayîrê nêkenî? Wexto tu ziwanê xwu rî wayîrê nêkî se beno? Ti qedênî. Ez eyro ena sanik vana. Eger ez keye de gedanê xwu rê qalî nêka, tornanê xwu rê qalî nêka, ey yew zazakî êdî nêzano. Ziwanê ma qedêno. Ma Orta Doğu ra, Mezopotamya, Anadolu ra ma qedênî. Ve halqo verê zî ma yî. Şerefê ma dest dano. Yew ziwanê kê, yew merdim o, yew halq o, yew mîlet a. Semedê ay way ma ziwanê xwu qalî kenî. Ma bi ziwanê xwu yewna persenî. Ma bi ziwanê xwu estanikanê xwu vanî, merselanê xwu vanî. Bo enî merselê mi ma xwu ra goşdaritî, mi ay ra goşdaritî. Ez tayîne nusena, bo ez vana. Demek ki vacêno. Semedê ay way ma soz dan yewna, ma bi ziwanê xwu qalî kenî, ma şarî dima nêşonî, yew dostêkê çin o. Her kes gore be menfîetê xwu kê beno. Ez ewte şima ra xatir wazena. Evana weş bê, manê weşêd bê, ziwanê xwu rê wayîrê bikê. Zaza TV rê zî evana baş bi, zaf baş bi. Ez şima hemîne serkewtiş wazena. Mahmut Bey, bugün bu kadar. Hikayem biraz küçüktür. Çok çok teşekkürler. Çok küçüktür ama kıymeti çok büyüktür. Altın da küçük ama değeri büyüktür. Senin bu söylediklerin değeri biçilmez. Onun için sana bu bilgilerinden, bu öz fedakarlığından dolayı saygı ve selamlarımı gönderiyorum. Başka gelecek haftaya görüşmek dileğiyle. Oxir bo. Selamlar. Buradan tüm dünyadaki Zazacayı yok sayan ve yıllarca etimolojisi, fonolojisi ve gramatiği farklı olan Zazacayı İrani diller grubunda sıralayan tüm batılı oryantalistlere sesleniyorum. Artık yeter. Bu hatalarınızı düzeltiniz. Zazaca müstakil bir dildir. Sizin bugün yaptığınız bu hatalardan dolayı Zaza halkı kimlik mücadelesi vermek zorunda kalıyor ve siyaset arenasında bir Zaza kimliği yok sayılıyor. Artık buradan tüm dünyaya sesleniyorum. Bu hatalarınızı düzeltin ve Zazaların kimliğini ve dilini müstakil olarak ilan edin. Artık yeter.